24 desam, boukou parmi zot pe deza selebre oubien pe prepar lafet. Bonswar zot tou, bonswar lagran fami Lotover. Bienveni pou tiraz Big Win mardi 24 desam. Big Win zordi mardi garanti peye bankersek. 3 milion bare la, hein? Bon, nou demar nou tiraz san tarde, 3, 2, 1, se parti. Bonn sans zot tou. Tiraz deroule sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de jeu ek bann ofisie Lototek. Zwaye Nwel zot tou. Eski bolom lasans kapav pase seswar? E wi, avek Lotover, bien kapav. De dernie tiraz Lotover, gagnan avek set bon nimero pou zot. Alor, nou prepar nou, nou premie boul pe koste, li vini. Zoli nimero, nimero 22. Samem dir ou, Lotover, fasil zwe e fasil gagne. Nou atann nou deziem boul monte, ala li monte. Li roule, li vini, nimero 27. Inportan, not bann dat tiraz Lotover. Pou le 27, zisteman 27 e le 31 desam, Big Win 3 milion. Trwaziem boul ti bizin zwe zordi, nimero 11. Swiv laktialite lor bann paz Lotover pou kone kot zafer la pou tamam. Katriem boul, nou dekouver li ansam, nimero 5. Sirtou, pou pa rat okenn tiraz, mwa mo konsey zot, tiraz miltip, ou trankil, ou rilax, ou san traka. Anou al dekouver sinkiem boul, nimero 9. Lekip Lotover, li pou prezan inpe partou pou partaz sourir ar so bann zwer pou sa mwa desam la. Ala nou siziem boul koste, nimero 13. Lotover, tou so bann tiraz garanti peye fami. Big Win pou tamam net. Aster la nou dekouver setiem boul, nimero 1. Ala tou le set bon nimero tiraz lor zot lekran. Rezilta tiraz mardi 24 desam an lord asandan: nimero 1, nimero 5, nimero 9, nimero 11, nimero 13, nimero 22 e nimero 27. Nou Big Win peye bankersek fer ankor 18 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 166 667 roupi. Lotover fer zot refer net. Lotover peye bankersek sak vandredi ek sak mardi. Prosin randevou Lotover pou vandredi 27 desam. Lekip Lotover swet zot tou enn zwaye Nwel e ekout Misie Grolo ki pe dir zot la. Lotover, nou refer.